Isi birta kime. Nang litum ninghang peluti Kodak Mahindra Life Insurance long goreng ahoy paklangpon. Development Officer mati DO lapen Financial Advisor ang hoy paklangpon tanglo. Nang litum resume made choningri lo jokponji lake. Phai kunia chiklo ni phai kri si mate 11 November 2024 pen phai kunia chiklo ni phai kri truck mate 16 November 2024. Office address Dipu Main Market near TOP lapen ang ton kachingthur phan laso 99577655530 lapen 936587236 number long humri iglo. Rongbong Lekthe rong arat atum nonpu anta kachingthur atum monjab dam dipin lang. Pirthe munit atum ning kachit hinai ke political party atum aphan se ning kachit herinti. Sitamenon ki ning chit hinak aso se chemandet lo. Laki kikang adong polling station Rongbong Lekthe rong arat atum ta lason si misen ato war kawe misen kijun kawe line kawe school hem kawe. Aprang Congress or Karahut Suba Siksa Abidjan Scheme Pen School Ahem Pilo. Sitame ki school ahem antaheng no lablo. Sitame school ke 40 students se. Student an pen 22 house ando. La si Rongbong Lekthe rong arat atum pen kaning jepon ke. Nilitum arong ke inglong arat nak apot sinang langkrang maputa. Chematha memelo kusining jepon rinti. Sitame vote ke jok apora hut ke inglong asora vote ke adora ve puge pupe. Thoi inglong anta vote ke ador isi verlo. Kutaning jepon thurinti. Lasi local MEC an parta education EM Richard Tok bita. Kanghon kajin sojong si do pulote. Rongbong Lekthe rong arat aphan matha pontha. Kutaning jepon. All age pension urunadai amok halong dun kom som lang. PMAYG ahem so mute long dun lo. Sitame non misen ato warjong sinang selam pia sonte misen ji non ki student atum school ki dun kasiksak pik anlo pen Rongbong Lekthe pen rong sangtian ke 4 kilometer andoleng lasi EM Richard Tok bia phanchuning ripon ke JCB nang pasur asonte misen ji pusi chuning ripon Lakshmi Juri pen birta pangdak pon Raja Rong Par News 24 Karbiang Long. We are hiring our financial advisor Development Officer. Be part of our team. Flexibility, professional growth, good paycheck. For more details, call on 99577 65530 and 936587236. Send your CV to Kodak Mahindra Life Insurance, Dipu Branch, Town Outpost, Municipal Board, Complex Main Market.